Dünyada okuldan kaçma oranı en yüksek ülke, %54 oranıyla Türkiye. Bu durumun nedeni Türkiye'de günlük ders saati 9 saat, zorunlu eğitim 12 yıllık ve zengin fakir ayrımcılığı var. Bu durumun tam tersi olan Finlandiya'da ise günlük ders saati en fazla 4 saattir. Kıyafet zorunluluğu yoktur. Zorunlu eğitim sadece 9 yıldır ve özel okullar yoktur. Herkes eşit şartlarda ders görür. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha fazlası için hesabıma göz at